gawin ka tayo, kukain tayo po, may kapatyo. Kanyalubog ang kapaing ulosan ng RBA. Ini po kang Renato Albasonya Mipo Stadium. Parang ang yabuiti keng kayang kanya to. Mekeni kapalin, ibietang alala, kening kakang paing, dinatang nebala, manimuna na ako, apupugi kaya, masayang panyatang, kumusta ka koyang, aro kasampak na, kosis kang pangatlo, kening ke katamong, malating basulto, makanyan yang saslag, ing amano tamo, ing pabiyak pangan, ding ke katang berso, nga naning kasipian, matibe yang lubid, gustong pengatwan niya, ing pangapalipid, kalupan kanta, malambing yasunis, gustong ikatluan niya, ing tercera bosis, ngaku wari kaka, ing bori kong sapian, aro kasanting na, ning pamitambayan, ngeninong burian mo, kayang ganapan, ining tulos ako, ing amanong siswan, ay balo ko kaka, bisa kampay nawa, ing pamagbiyahe mo, iba't ning Pampanga, pakisabi ko mo, kagising mo sana, ang kabayanan ni, ing kapong pulosa, sa bigneking ko, karing amano ko, na numang salitang, matulang ibye mo, inya sa nakaka, ipanupaya mo, tinan mo kesana, karing ko.